Timote hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 2 cang 1 ihsin cang 26 a bung pumpi siarnak kan nei tlang pei. Khrih ih rinsan tlak ralkap. Ka fapa, nang cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak le kan comi a zaangfahnak ruangah hngetkho in um aw. Theihpitu tampi hmai ih ka lo zirhmi thu tla cu midang a zirh sin theitu ding rinsan tlak pawl hnenah va ap aw. Khrih Jesuh ih rinsan tlak ralkap na si bangtuk in tuar ding na covo cu tuar ve aw. Ralkap a ṭuantu cun amah hotu bawi ih duhnak kha a thlun ih ralkap a si lomi mi menmen ih thuhla sungah a cawkkal aw lo. Tlanzuamnak sungih a teltu in daan a thlun duh lo ahcun laksawng a ngah thei lo ding. Hnaṭuan khung a ṭuantu lothlotu in rawlkhawm caan a thlen tikah rawl thar ngahtu ding hmaisa bik a si. Hiti ih ka simmi pawl hi rak ruat ṭha aw. Ziangahtile Bawipa in ka simmi pawl theih theinak a lo pe ding. Thuthang ṭha ka phuanmi sungih a um vekin David tesinfa thihnak ihsin thawhter salmi Jesuh Khrih kha hngilh hlah. Thuthang ṭha ka phuan ruangah harsatnak ka tuar ih misual ral bangin thir cikcin ih khih ka tong. Sikhalsehla Pathian thu cu thir cikcin in khih theih a si lo. Curuangah Pathian ih hrilmi minung pawl in Khrih Jesuh hnen ih a rami rundamnak an ngah ih kumkhua sunlawinak an conak dingah harsatnak hmuahhmuah ka tuar a si. Hi thu hi rintlak a si. Amah thawn kan thih ahcun a nun khal amah thawn kan nung tlang ding. Harsatnak kan tuar thei ahcun amah thawn kan uk tlang ve ding. Amah kan hnon asile anih khal in in hnong ve ding. Rintlak lo kan si hmanah anih cu rintlak a si ringring, ziangahtile amah le amah a er aw thei lo. Hnaṭuantu ṭha. Ṭongfang men parih thu el awk rero cu bang thlang uh, tiah Pathian hmaika ah na milai pawl ralrinnak pe awla an hngilh lonak dingah sim cingcing aw. Cubangtuk thu el awknak in ziang ṭhatnemnak hman a suahpi lo. A ngaitu pawl a siatsuah sawn a si. A hnaṭuan a zahpi lotu le Pathian thutak thuthang ṭha cu dik zet ih a simfiangtu si dingah Pathian lungkimnak ngah dingin zuam aw. Pathian ṭihzah lonak ṭong le aatthlak thu el awknak cu hrial aw. Ziangahtile cubangtuk pawl cun Pathian hnen ihsin mi a hlatter sawn a si. Cubangtuk zirh awknak cu kan taksa hi thuk vivo in a eitu hma vek a si. Cutiin a zirhtu saya cu Himeneas le Filetas an si ih an pahnih in a dikmi lamzin in an pial a si. Annih cu thawhter salmi kan si zo an ti ruangah zumtu hrekkhat pawl ih zumnak an vaivuanter. Sikhalsehla Pathian in hnget zet ih a bun zomi hri le hram cu hnin a theih lo. Cuih hri le hram parah cun Bawipa in amah ih ta a simi a thei ti le Bawipa ih ta ka si a timi cun ṭhat lonak a hrial ding tiin nganmi a um. Inn tumpi sungah cun khokheng a phunphun an um, a hrek cu ngun ih tuahmi an si ih a hrek cu sui ih tuahmi an si. A dang cu zanthing le tlak ih tuahmi an si. A hrek cu ni sunglawi caan ih hman ding an si ih a hrek cu nitin hman menmen ding an si. Zokhal a ṭha lomi hmuahhmuah a hrial ih thiang tein a um a si ahcun hnaṭuan sunglawi hrangah hman a si ding. Ziangahtile pumpemi a si ih hnaṭuan ṭha ṭuan dingah a tiar aw ṭhepṭhepmi a si ruangah a Bawipa ih hman tlak a si. Nolai taksa hiarnak cu tlansan awla thinlung thiangin Bawipa ih bomnak a diltu pawl thawn hmunkhat ah dingnak, zumnak, duhdawtnak le daihnak ngah dingah napi in zuam aw. Aatthlakza le zianghman thei cuca lo ih thu el awknak cu hrial aw. Cubangtuk el awknak cun tawh awknak a suahter ti na theihmi a si. Bawipa a riantu cu midang thawn a to aw rerotu a si lo ding. mikip hnenah zaangfah thiamtu, thinsau in mi zirh thiamtu, amah le amah a dodaltu pawl nun a sim tikah thinnem tein mi a sim theitu a si sawn ding. Cutiin a tuah asile annih pawl cu an lungthleng tahratin thudik an theihnak dingah Pathian in tikcu caan ṭha a pek khal a si thei. Cuticun an thinlung a fim ding ih Satan in a duhnak thlun ding ih a kaihhremnak thang sung ihsin an luat ding a si. Ngaitu zate a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.